Txoov kav puas tsuaj mus kham tau muaj kam nthuav qhov hnub tseem ceeb fab pauj tshaj. Hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm tshav sab laj mus Vees Kham xeev Luas Phab Npas tau tsa muaj kam nthuav qhia hnub pab ham kam pab tib vaj tub las Lav Xias muaj hnub nyoog puv yeej yog 105 xyoos rau lub xyoo no, thiab hnub yug yawg Flis As Kes muaj hnub nyoog puv yeej 202 xyoos rau lub xyoo no. Koom haum pib ti no tuam thawj ntawm yawg Thaj Las Koos Npuas Lab Voos lwm le qha Pham Moos, muaj khab nab pab cam Pham Moos, kab mob kam Pham Moos, muaj cov tuam thawj lwm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm nrog rau tub coj xwm txoov kav puas tswj cov zos nyob theb xab npas tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv pib ti no yawg Phom Xas Xub Lij Xwb lwm le qha Pham Moos kuj tau sawv los piav txog lub keeb kwm ntawm yawg Flis As Kes muaj hnub nyoog puv yeej 202 xyoos rau xyoo no. Suav txij hnub tim 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 1820 los txog rau hnub tim 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 2022, yawg tau tshaj hais txog lub keeb kwm ntawm yawg tau sawv cev ntawm cov tub pob zog xoom xab kam kom ntawm kam tiv thaiv ntaus tua ceeb ncuab. Yawg tau hais paub tias yawg Flis As Kes yug rau hnub tim 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 1820 nyob rau ntawm moos Npas Nes nce rau theb xab npas Lub Pas Tas, xeev Klis, teb chaws Yas Las Mas. Yawg yug rau hauv yim neeg muaj txiag nplua nuj, yawg txiv lub npe hu ua Flis His As Kes, yawg niam lub npe hu ua Elizabeth As Kes. Yawg kuj yog ib tug tau muaj txiaj ntsig zoo rau hauv kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, tseem ceeb mas yog tau sawv cev ntawm xoom xab kam kom cov tub pob zog ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab txeeb kev muaj yeej hauv fab kam tawm dag zog. Txuas ntawd yawg Thaj Las Koos Npuas Lab Voos kuj tau sawv los piav txog lub keeb kwm hais txog hnub mab haj kam pab tib vaj tub las Lav Xias muaj hnub nyoog puv yeej 105 xyoos rau xyoo no. Suav txij hnub tim 7 lub 11 hlis ntuj xyoo 1917 los txog rau hnub tim 7 lub 11 hlis ntuj xyoo 2022, yawg tau hais paub hais tias kam pab tib vaj tub las Lav Xias yog tau teeb tsa sawv rau lub zem txwv kev tsis muaj vaj huam sib luag hauv txoj kev ua neej nyob koom txoos. Yeeb vim yog Lav Xias nyob rau ntawm tub xab vaj thib 20 pom tau hais tias Lav Xias kuj yog ib lub teb chaws xam khom neej nyoog kuj tau muaj kev nthuav txav qeeb. Yog li ntawd xoom xab cov neeg muaj txiag nplua nuj thiab caub xas kuj tau muaj kam khoom hi tseem ceeb mas yog quab yuam cov tub pob zog xaus kom muaj kom tawm dag zog nyob rau lub sij hawm no. Yog li ntawd thiaj tau muaj kam tawm tsam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab tseem ceeb mas yog txeeb kev muaj vaj huam sib luag los rau teb chaws Lav Xias. Thiab ib qho ntxiv lub sij hawm no teb chaws Lav Xias kuj yog tau ntsib kev nyuaj los ntawm ntsuj tsov rog zaum thib ib. Yog li ntawd Lav Xias thiaj tau muaj kam pab tib vaj tub las Lav Xias li tau hlo no. Nyob rau kam nthuav qhia no kuj tso rau ua kom tub coj xwm muaj kev paub kev to taub nkag siab txog ob hnub tseem ceeb li tau hlo no coj tej kev paub kev tuaj yeem coj los siv rau hauv kam muaj pluaj sib hlub tshua tsoom hlub tshua teb chaws thiab kam sib cog muaj feem xyuam kam tsim kho peb teb chaws kom muaj txoj kev vam meej ncoo koj.